We have started preparing to ensure that we do not encounter challenges that were experienced by our clients in this month. Urhulumente uqinisekise abaxhamli besibonelelo ukuba lisaphindeka ishwangusha lokufumaneka kade kwemali yabo. Xabisixesha kuze nexesha lokuxabise njengesiqhelo ngelixesha kula majelo ye-SABC 1 ne-DDT Iindaba uxolo malibenani. Urhulumente uqinisekise abaxhamli besibonelelo ukuba alisayi kuphindeka ishwangusha lokufumaneka kade kwemali yabo. Ukemva kokuba bengayifumananga kwangethuba imali abaxhamli besibonelelo ngenxa yamagingxigingxi obuxhakaxhaka. Urhulumente bebambe inkomfa nonondaba ecacisa ngokulibaziseka kokufumaneka kwemali yesibonelelo kwilizwe lonke. Umphathiswa wesebe lophuhliso lwentlalo Lindwezulu okwajongene ne-arhente yezibonelelo isasa akakwazanga kuyizimasa le ndibano ngenxa yolibaziseko lwenqwelomoya. Umphathiswa wezonxibelelwano kuye kwanyanzeleka athathe indawo nanjengoko i-Post Bank ebengunobangela olibaziseko lwezibonelelo iphantsi kwesebe lakhe. Lindwezulu is not administering these payments. It's my department and its entities. We have started preparing to ensure that we do not encounter challenges that were experienced by our clients in this month. Zizigidigidi zabaxhamli bemali yezibonelelo abaye bachatshazelwa lolu libaziseko nakubeni kukho ingxelo ezithi bakhona abangekayifumani imali yabo. Urhulumente umile kwelithi alungisiwe onke amagingxigingxi abaxhamli baza kuyifumana ityhobonga. Special grants beneficiaries are also urged to ignore the false information that the September payments challenges are as a result of the expired SASSA card. By 5 million abantu abasifumana kwi-Post Bank isibonelelo sabo, le bhanka iqinisekise abamkela isibonelelo ngelithi utshintsho lwenzeka kwi-Post Bank alizukubachaphazela kule nyanga izayo bangaxhalabi. What we have done is that with the information that we've gotten from KPMG and the recommendations, we are certainly putting those in place in terms of there have been people, if they were identified inside, that have been suspended. Some of them have been disciplined. We have changed already. Umnumzana Gungubele ukwayibethelele yokuba ibhodi ye-Post Bank echithe intente zayo kule veki ipheleleyo ichanile le bhanka kodwa babila besoma kuphucula umgangatho wayo ibe kwinqanaba lehlabathi. Ingxowa-mali yengozi ezindleleni RAF yazibheka izityholo zokuba ijongene nombhuda yatsho ibhekisa kwiziphumo zakutshanje zombhico jikelele zonyaka-mali ka-2022-2023 njengobungqina bokuba yonke into icalanye kule ngxowa-mali. Ingxowa-mali yengozi ezindleleni iRAF ithi phakathi kwezinto ezinconywe ngumphicothi-zincwadi kukuhlawulwa kwamabango afakwe ngabantu abangamaxhoba engozi kwisithuba senyanga ezine, nto leyo ingazange yenzeka kule ngxowa-mali ngaphambili. iRAF ithi ngo-2020 amabango afakiweyo ebengekahlawulwa ebeku-17 billion rand kwaye bekuqikelelwa ukuba aza kunyuka ayokutsho ku-51 billion rand ngoMatshi kulo nyaka. Kodwa umlawulo intloko weRAF umnumzana Collins Litswalo uthi bakwazile ukucutha elinani liyokutsho ku-9.3 billion rand. Uthi uphucukile umgangatho womsebenzi wale ngxowa-mali. There has been a steady improvement from 57% to 91.3% in this financial year. Importantly, the AGSA confirms in the audit report the following: I did not identify any material findings on the reported performance information of outcome 1, which is a transformed and sustainable RAF. I must emphasize that in 2019-20 we were sitting at 57% performance, 2021 78%, 21-22 84%, 22-23 a whooping 91.3% performance. We challenge those that claim that the RAF is in a crisis to show us the measure
they have used. Nangona ziphucukile iziphumo zeraf eziphuma kumphicothi zincwadi, i-Road Accident Fund ibinelahleko ye-8.43 billion rand kulo nyaka mali. Umnumzana Litswalo uvumile ukuba le ngxowa-mali isenayo imingeni, kodwa uthi unethemba lokuba ukusuka ngoku kubheka phambili iza kuphucuka ngokuphucuka imeko ye-Road Accident Fund. Bangaphi kwamakhulu amabini abahlali base-Harrismith eFreystata abacela uncedo emva kokuba izindlu zabo zonakaliswe sisaqhwithi. Kuchaphazeleke ihholo labahlali namashishini sesaqhwithi esihlasele eNtabazwe naseMarholokweni. Umasipala wasemaPhuthi Apofong uhlola ubungakanani bomonakalo. Kuquqise isaqhwithi esimandla nesitshabalalisayo sashiya abahlali abaninzi bengenazindawo zokufihla inhloko becela iindawo zethutyana kubamelwane babo ngelixa abanye abahlali bezakhele uphahla lwexeshana. Kuye kwamoshakala izinto eziningi ngenxa yemvula ebehamba nomoya. Ezinye zakhona zikalungi namanje. Into ebuhlungu kakhulu ukuthi anginawo amandla okulungisa ngoba yimi ngedwa ngisebenzayo futhi ngisebenza esitolo. Umonakalo wenziwe sisaqhwithi usajongisiswa nokubuyiselwa kombane kubahlali. Umasipala ulindele ingxelo malunga nobungakanani bomonakalo. Izolo siye sahlangana ngemva kwalomoya onamandla ophephula izindlu zabantu lapha eNtabazwe. Siye sahlangana namhlanje ekseni nabantu bebesiza bonke ukuthi ke singene phakathi kwemizi ukuthi sibheke ukuthi abantu balemelelwe kanjani. Into etholakele lapho imizi engaba u200 ilimalelwe. Abahlali bathi bebengayilindelanga inhlekele eloluhlobo. Abahlali ngoku bazama indlela zokuqokelela oko bangakufumana. Abanye abaninzi kunzima nokuba babuyele kwizindlu zabo. Owayesakuba kumongameli welu umnumzana Thabo Mbeki uthi luxanduva lenkokheli zaseZimbabwe ukufumana isisombululo esiluqilima ukumelana nemingeni ejamelene nelalizwe. Ethetha neziko le-SABC eNew York uthe inkokheli zimele ukubeka imfuno zelizwe kuqala. Amaqela aphikisa eZimbabwe azikhabile iziphumo zonyulo nalapho ikomishoni yonyulo kwelalizwe yabhengeza umongameli Emerson Mnangagwa njengophumeleleyo. In 2008, when the Zimbabweans themselves could see that the elections had not produced a winner, the best thing to do, let's get together as Zimbabweans for 5 years and see what we can do together. And that kind of approach, I think, if one says, I'm a leader of the people of South Africa, what must inspire you is not my personal position as ANC president or president of the Republic. When I had to leave in 2008, it was to say what would be in the best interest of the country. Right. The decision of the ANC was wrong to say I must leave. I knew that, and I said so publicly. They based themselves on a wrong opinion expressed by a judge in a court, and the Supreme Court of Appeal rebuked the judge and said he never should have never said things like that. I knew that. But in the interest of what happened to South Africa, I thought it was best to say, let's go along with this wrong decision. Because not to have said no, to say I'm not going, would have created an enormous crisis. I'm just saying that I think people are holding political positions. I lead the people of South Africa. I must act as a leader, same as the leaders of the people of Zimbabwe. Kwalapha ezindabeni usomashishini oselula waseBennenberg eCape Plants usungule inkqubo yobuchwepheshe enhlawulo yeteksi kodwa masuma umbheno evenkileni oqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe urhulumente uqinisekisa abaxhamli besibonelelo ukuba lisaye kuphindeka ishwangusha lokufumaneka kade kwemali yabo ukemva kokuba bengayifumananga kwangethuba imali yabo abaxhamli besibonelelo ngenxa yamagingxigingxi kobuxhakaxhaka. Urhulumente bebambe inkomfa nonondaba ecacisa ngokulibaziseka kokufumaneka kwemali yesibonelelo kwilizwe lonke. Iparlamente iza kuvotela ukutyunjwa kwe-advocate Kholeka Gcaleka njengomkhuseli woluntu omtsha ngomhla we-19 kunyanga ezayo. Oku kungqinwe kwintlanganiso yekomiti yocwangciso yaseparlamente ngale ntsasa. Uvoto luhlehliswe kabini ngenxa yemingeni yokufumaneka kwendawo efanelekileyo namanye amalungu eparlamente engekho kweli ekutyelelo lwemfunalwazi ngaphaya kwemidayili. Sekulithuba elingangonyaka ebambe kwesi sikhundla kulandela ukuqunyanyiswa kobe ngumkhuseli woluntu oguzulweyo u-advocate Busisiwe Mkhwebane.
when we received that there was a cancellation at City Hall for the 19th, which Mr. Klaus has just reported on, want to propose that we we go to the 19 instead of the 18, which we're going to start very late, on an hour later on the 18th, because it's a Wednesday. We have to allow cabinet to do its work. So I'm making a proposal in supporting the report that let's put that matter for the 19th on a Thursday. Usapho likaMzwandile Shando ngucebo we-ANC odutyulwe lwangcolungele izolo eMlazi eThekwini lutyhola urhulumente ngokusilela kumkhusela. uShando obunguceba wewadi kumasipala waseMkhambathini ebesinde amatyela amabini kumalingo komcimi igama oceba abayi-19 kwabayi-39 abasoleke KwaZulu-Natal kususela kuSeptemba unyaka ophelileyo babulewe. Ukhansela uMzwandile Shando besephiliswa kwempunzi kule minyaka emibili. Ko-2021 kuhlaselwe umuzi wakhe eMidilovo ngaseCamperdown la kwafa khona umsebenzi oyedwa. Ngenyanga edlule usinde ngokulambisa ehlaselwe eMbumbulu lapho imoto yakhe yasala yabambobombobo. Yena-ke wayekubhaceni emva kwalokho. Nakuba kunjalo izolo udutshulwe esendleleni eMlazi. Umndeni wakhe uthi bekufanele abe ngaphansi kweso labaqaphi ngemuva kwegameko embili lapha asinda khona ngokulambisa. Le gameko njengoba ilandelana abakwazi ukumprotect njengomuntu osebenzela uANC. Bekubonakala vele impilo yakhe izohamba ngoba kunabantu abebona bamlandela. Sidumele kakhulu. iANC ithi uShando uke wayazisa ukuthi abadinga abaqaphi ethi khathazekile ngegameko ethinta izinkabi esifundazweni. Kodwa abagcina bengashili ukuthi bathunywe ubani. Bancama ngisho ukuhamba bagwetshwe odelika jele bahambe bayoseva ama sentence wabo bengashili ukuthi ubani. And lokho kwenza ukuthi le mboni ekhiqiza abantu ababulala abantu ethengwayo ingakwazi ukuma ngoba asikwazi ukubamba abasunguli nabathengi babantu laba abaphethe ikhwama zemali. uShando ushiye emhlabeni inkosikazi nezingane eziyisikhombisa. Ababili kade behambisana noShando ngesikhathi sesigameko okungumfowabo kanjalo nekhansela lendawo basathola ukwelashwa esibhedlela. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eMkhambathini. Badutyulwe lwangcolungele kumkhoqozwa namapolisa eBhalito ngaseThekwini abakhanelwa ababini abasolwa ngokubandakanyeka ekubulaweni kwabantu abahlanu kudedekhu levenkile eRichards Bay ebutsheni bale veki. Ngaphambili amapolisa ayolamise neziyobiso elihlaselo. Isithi amapolisa KwaZulu-Natal uColonel Robert Neshianda sithi amagosa ecandelo lesipolisa Stability Unit KwaZulu-Natal ngawo anike inhluva ngendawo abakuyo abakhanelwa. Badubule kuqala abakhanelwa amapolisa aphindisa. Kufunyenwe imipu emithandathu nembumbulu ezifikelela kwiwaka kwindawo yexhwayelo. Uphando ngesesiganeko lusaqhuba. Usomashishini osemncinane ngokweminyaka yobudala eMenenberg eCape Flats usungule inkqubo yobuchwepheshe yeteksi iza kwehlisa isibilini kubaqhubi nabakhweli abantu babe ngamaxhoba emigulukudu. Ngale nkqubo intsha ebizwa ngele loop abakhweli baza kubhatala ngekhadi lebhanki okanye babe neprofile kwiWhatsApp. Umqhubi nomnini weteksi Warren Lake ngomnye kuluhlo liyamkele ngezandla ezishushu inkqubo entsha yobuxhakaxhaka banamhla yokubhatala kweteksi nebizwa njengeloop. Uvakalise ukuba ukujongana nemicimbi yemali kufikelele esiphelweni logama beqhuba yaye le nkqubo iza kunciphisa ukuphazamiseka ezindleleni. It gives me more time to concentrate on the road and not concentrating on collecting the money at the back. Zimbini indlela esebenza ngayo le nkqubo yeloop. Umuntu angafaka iinkcukacha zakhe kwiqonga lika WhatsApp ukubhatala ngendlela ye-wallet ngokuthumela nje umyalezo. Xa bengakhethileyo indlela sikho isixhobo esamkela ikhadi lebhanki eliqinisekisa ukubhatala. Oze nalombono wobuchwepheshe ekubhataleni kwiiteksi ukhulele kweli candelo nanjengoko utamkhulu notata wakhe bebeqhuba yaye bengabanini beteksi. I got exposed to technology a couple of years ago and I saw how technology could solve real life problems for people. We did a year and a half of design thinking where we spoke to the entire ecosystem. Umbutho weteksi waseMitchells Plain ukuya eBellville wenze isivumelwano sephulo lokuphonononga le nkqubo phambi kokunaba kwayo yaye izithuthu ezingamashumi 25 esele ziyisebenzisa zinophawu elichazayo.
Abakhweli abasele beyisebenzisa le nkqubo ye-loop bayiqhwabele izandla. Injongo kukuba namawakawaka weeteksi asebenzisa le nkqubo kunyaka ozayo ze ithi kamva inabele kwilizwe jikelele. Amagqwetha lo wayesakuba kwisigqeba e-Eskom umnumzana Matshela Koko kunye nabanye abaquka inkampani afuna liguzulwe kumqulu wamatyala ityala abajongene nalo. Atyhola ngelithi ayinabulungisa kwaye badlelwa indlala abatyhola njengoko sekuphela iinyanga ezithandathu abezotshutshiso bengekakulungeli ukutshutshisa. Ukoko kunye nabanye bajongene nezityholo zorhwaphilizo kwisivumelwano esixabisa i-2.2 billion rand kwisikhululo sasekusile ngo-2015. Kutyholwa ngokuba umnumzana Koko wadlala indima ekunikezelweni kwethenda kwinkampani yezobunjineli yaseSwitzerland i-ABB nakwinkampani apho intombi yakhe ingumlawuli khona. Unkosikazi kamnumzana Matshela Koko kunye nentombi yabo baphakathi kwabatyholwa. Abatshutshisi bathi iliqela imiqulu esakufuneka iphononongwe nanjengoko elityala linengxelo ezifungelweyo ezingaphaya kwama800 kwaye basalindele ubungqino obusuka kumangqina sithandathu kusekho nabatyholwa baseMelika naseJamani. Bathi ngenxa yezizathu badinga ukuba lihlehliswe isithuba senyanga ezine elityala. Kulindeleke ukuba umantyi uStanley Jacobs awise isigwebo ngalomba ngolwesihlanu kule veki izayo. Bathi abonelisekanga abahlali basemqhekezweni eMthatha kunye neelali ezikufutshane ngento abathi kukusilela kwenkqubo yezomthetho kweli. Abahlali babambe uqhankqalazo kwinkundla kamantyi yaseBhityi betyhola inkqubo yomthetho ngokukhulula abophula imithetho nabathi baphinde babaxhaphaze ngokuqhuba besophula umthetho. Iminyaka emininzi uluntu lwaseBhityi lusisigculelo sabophula imithetho. Kutyhola ngelithi amatyendyana aselula avela mbonzeleke emizini ebusuku ebe imfuyo. Kuthiwa babetha badlwengule de maxa wambi babulale amaxhoba. Abahlali bathi badikwe yeyokosa. Ibuhlungu ngoba ihamba nemiphefumlo yabantu abadala. Emqhekezweni ubungaya imizi abantu bayishiye base komakapa baphi kwezinye indawo babalekile. Bashiya imizi yabo bayakhe ngemali. Andingumuntu selumhluni labantu kuthiwa bazobethwa babulawe emqhekezweni. Akukho kwamntu usindayo ke kolulwaphulomthetho nkqu nabadala. Abahlali bathi bafuna banikwe izigwebo eziqatha abo babandakanyekayo. Sihleli obentshontsho ubomi. Akunatata, akunamama ongakanani, akunamntwana. Sihleli kakubi kakhulu ngabenzi bobubi phofu aba bengabethu. Njemba sivela kwezi TV asizulala namhlanje sawukhatyelwa amacango. Njemba sikhatyelwa amacango namapolisa wethu wafowunela waseBhityi athi akho vanki inye okanye amapolisa awekho. Kuba kuphelela apha amapolisa aseBhityi akakhathali afika emveni noba yi3 days umuntu enengxaki. Abarhanelwa abathathu bavele enkundleni namhlanje ngezityholo zokudlwengula nokubulala emqhekezweni. Khange bayinikwe ibeyili laze ityala lamisela umhla we-19 kweyeDwarha. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eBhityi. Mawahlangana amafuli vume icamako basembo ndivumeleli ndingunonkanyezi ndirhabulise uqikelelo lwemozulu ngokuhlwanje xa sijonga ke mbukeli limathumba ntaka kwindawo ezininzi siyabona kaloku phako Bloemfontein koMahikeng napha kupha kwindawo eziphako Kapa Loduma ungalindela ke umyinge wemvula ka60% nakwindawo ke eziphakamileyo pha kuPitori ngaye u30%. Ichungcembe sijonge mbukeli imvula nomoya ngomso liyaqhubeka kaloku lithe rhwelele ngamafu kwindawo ezininzi nomyinga wemvula ongawulindela ophantsi ka30% kwindawo eziphakamileyo eMntla-Ntshona napha kaloku mbukeli koPolokwane noPitoli napha eKapa Loduma. Ichungcembe sijonge mbukeli South African Weather Services yowakhupha isilumkiso sokuba ungalindela umlilo wamadlelo uba ungapha eBloemfontein koMahikeng nako-Upington. Uba ubona nje into eqhumayo qiniseka mbukeli into yokubana uqhagamshelana namagosa kaxakeka neenduduma ke ezingamandla kwindawo esondele pha koPitoli napha koPolokwane. Uchungcembe sijonge mbukeli amaqondo obushushu aphantsi ngokuhlwa siyapheleka pha kwindawo eziphakamileyo koMusina nguye u19 degrees, eThekwini nguye u17 degrees,
kwaBhaca khona pha koTsomo koTsolo nguye kaloku u8 eMthatha eMonti 14 degrees eMakhanda nguye u9 kanti ke eKapa lodumo nguye u12 pha eBloemfontein nguye u4 chuncembe mbukeli sijonge amaqondo bushushu aphezulu ngomso litshisa kakhulu ke ligqatsa uBhobho yeMusina ngo37 eRichards Bay ngo28 eThekwini nguye u25 phakaloku koMount kwaBhaca esinuka ePort St John's nguye u23 eMonti nguye u22 eKomani ngu29 kanti ke khona eCraddock lifudumele ngaye u31 jonga kuhle kakhulu mbukeli xa sithi siyaphawula kwiweather ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni livume icamagu Xhosa